Radio Free Asia. Vetika nea sdap vichu Azi Serai. Som chun som nua tau lok vichat binh mdong kư men pi som nua mta sdap mne hai nung som nua nok pe dal ka do an kru pon koi nu ve pa po da ka skoy mai som chun. សំខាន់ខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ទៀតថានៅអំពីបញ្ហាដែលថានៅសហព័ន្ធអឺរ៉ុបគាត់មានបំណងដកនៅសិទ្ធរួចពុនណាអឲ្យប្រទេសក្រីក៏ដោយកម្ពុជាគឺថានេះគ្រាន់តែពាក្យគេលឺសូថាចាំរ៉ាមទេបាទណាជាការពិតគាត់តាមមែនទែនជាផ្លូវការគាត់អត់មានគម្រោងអញ្ចឹងទេបាទ មូលហេតុអីបានយើងលើសូពាក្យចាំរ៉ាមហ្នឹងគឺថាដោយសារប្រទេសនៅខាងត្បូងរបស់សហគមន៍រ៉ុបហ្នឹងដូចប្រទេសអេស្ប៉ាញប្រទេសអ៊ីតាលីប្រទេសក្រិចគាត់ជាអ្នកផលិតអង្ករដែរបាទអញ្ចឹងតែការណាមានបរិមាណធំដែល តស៊ូមតិទៅលើសហព័ន្ធអឺរ៉ុបនៅប្រ៊ុយសែលហ្នឹងទីក្រុងប្រ៊ុយសែលគេថានេះអង្គរខ្មែរចូលមកអញ្ចឹងវាមានការប៉ះពាល់ប្រខូចហាងឆេងអង្គរខ្ញុំនៅអ៊ីតាលីខ្ញុំពិបាកលក់ទៅឲ្យម៉ួយខ្ញុំនៅក្នុងសហគមន៍អឺរ៉ុបអញ្ចឹងគាត់យល់លេសហ្នឹងទៅជាដើម្បីតស៊ូមតិចង់ឲ្យសហគមន៍អឺរ៉ុបហ្នឹងដកអាដែងសិទ្ធនាំចូលរួចពុនឲ្យកម្ពុជាក៏ប៉ុន្តែ តតមកទៀតបើយើងមើលទៅលើទិន្នន័យជាផ្លូវការរបស់សហព័ន្ធ ទីផ្សារអង្គររបស់អឺរ៉ុបទេហ្នឹងគាត់ជាកម្ពុជាវិញបរិមាណអង្គរយើងមកជាក្តីព្រួយបារម្ភរបស់សហភាពអឺរ៉ុបទេបច្ចុប្បន្នគាត់គ្រាន់តែបង្ហើបមកគឺថាជាកង្វល់របស់គាត់ក៏ប៉ុន្តែមិនមែនជាផ្លូវការទេខ្ញុំបញ្ជាក់ម្ដងទៀតគាត់គ្រាន់តែបង្ហើបតាមថា มันมันจะផ្លូវការថាគាត់មានកង្វល់ថាអ្នកមក23,000តោនដែលប្រទេសកម្ពុជាបាននាំចូលទៅសហគមន៍អឺរ៉ុបក្នុងឆ្នាំ2020វាអាចមានភាគរយខ្លះដែលមិនមែនចេញពីប្រភពកម្ពុជាសុទ្ធសាធអញ្ចឹងគេគ្រាន់តែថាជូនតំណែងមករដ្ឋាភិបាលយើងតាមរយៈក្រសួងពាណិជ្ជកម្មប្រទេសកម្ពុជាថាសូមឲ្យអ្នកឯងជួយមើលដិតដល់ទៅថា ធ្វើម៉េចកុំឲ្យវាមានការប៉ះពាល់នាំអង្គប្រទេសកម្ពុជាចូលទៅដល់ទីផ្សារសហគមន៍អឺរ៉ុបនឹងដែលលាយជាមួយអង្គដែលមិនមែនជាប្រភពរបស់ប្រទេសកម្ពុជាតែប៉ុណ្្នឹងទេបាទបាទបាទខ្ញុំចង់បន្ថែមបន្តិចប្រទេសកម្ពុជាយើងជាប្រទេសនាំអង្គចេញទៅទីផ្សារអន្តរជាតិបាទ ពេលនាំកោចេញទៅទីផ្សារអន្តរជាតិអញ្ចឹងយើងគួរតែគិតថាប្រទេសខ្មែរហាក់ដូចជាក្រុមហ៊ុនមួយអញ្ចឹងបាទណាបើក្រុមហ៊ុនហ្នឹងណាធ្វើរបស់ដែលរបស់មួយដែលល្អហើយតម្លៃថោកនឹងលក់ដាច់ណាបាទណាបញ្ហានៅតំណែងនេះគឺថាយើងគិតទៅជាក្រុមហ៊ុនមួយណាជាក្រុមហ៊ុនមួយក៏ថាធ្វើម៉េចឲ្យលក់ឲ្យផលជាវិថោកណាថោកឲ្យវាគុណភាពល្អ បាទអានឹងភាពប្រកួតប្រជែងបាទបើថាភាពប្រកួតប្រជែងអត់មានទេគឺថាយើងពិបាកយើងអង្គុយចាំគេថាគេអនុគ្រោះគេអីហ្នឹងគឺថាជាបញ្ហាលហូតគឺថាអត់ដែរចប់ទេណាគឺថាធ្វើម៉េចឲ្យយើងខ្លាំងខ្លួនយើងណាពង្រឹងសមត្ថភាពខ្លួនយើងពង្រឹងស្ថាប័នខ្លួនយើងធ្វើឲ្យខ្លាំងដើម្បីមានការប្រកួតប្រជែងទៅទីផ្សារអន្តរជាតិហើយខ្ញុំមានសេចក្តីសង្ឃឹមណាមិនមែនតែអឺរ៉ុបទាំងកាលសាមសិបម៉ឺនតោនក៏អស់ខ្យល់ណាអញ
chia cầm hôn mối đại bạc cả là bỏ là ó, cái chưa tục chết, hai miên tầm lại tách,
mình làm lại thảo nè cứ thảo thua nó ngoài bán đó cứ xem thảo kiếm ổn mình bồi bảo đảm rừng có sao không ai bà xung mọc quân tràn lụ Adam Michael Jan khi mình ca sản áo chỉ mùi đề cầm nọt thà bật tế mùi cổ bật tế mùi miền nâng ở sài tử lư cân nạc cam ca côn dù bà áp bó rồi bó ông ca xa bật chí chiết cân nạc cam ca nâng kì bàn sẽ thà đó mới cầm nọt thà bật tế mùi cổ kì mơ lư gà ta dòng khăn bày tì mùi cư chùm nô chiết bỏ mà nụ mà nè đại ai rô bàn chi bật chung không bật chân nằm nó không chỉ năm pi pon đập pin cái cầm nọt trầm trong nội bộ mà nè nó từ miền rồi lơ pi mà pon mà rồi cao sấp đô la miền này lơ nó chặt tục thà chia vật đề trong nội một chung cầm đặt tiệp hai tỷ pi nó cái mưa sơn tua phì chia mà cha robot chia robot mà nè nè trong nội những cái trong mưa lồng pi cả ta hà robot thom đại chia robot mà nè tụ bàn tỷ pi nó sọc phì tra một nạ cô ma cao mà dụ pram chín năm nâng cao rộm ไอ้ที่ใบนั่งกินเมื่อปีสันตัวเพียบเงียบกลัวในภายในเศรษฐกิจกิจกรรมเราตั้งปีตุ่มห่มไปเชียร์ประหลอดได้รู้นู่นตามจุดนบัตให้นั่งกินเมื่อปีการโจรมระบบวิสัยการสกัดนกนงตุ่มห่มเศรษฐกิจหรืออย่างฮาวทาย GDP ให้มวยเด็ดกินเมื่อเพียบเงียบกลัวระบบไปเชียร์ประหลอดโดยสารกลัวทำจีจีดาวหนึ่งให้ปัญหาในขนมบางส่วนตื่นดอมแกรดูดสภาพประหลอดประจำการไปเชียร์ลูกสองฟรองซอกูตังนั้นลูกมันมีภาษาไทยดังนั้นดอกประเทศมูจังปีบัญชีอันกรุปนกอยสหพิบารอบหนึ่งโชว์เลยมูลฐานการเกิดนี้ระบบสหพิบารอบระบบองค์การสหจีจีหนึ่งให้โลกทางประเทศการบัญชีนั้นคลายจีประเทศจำนวนหมดชุมกลุ่มระดับในชนามปีปอนของไพ่มวยให้โกนโยบายสหพิบารอบหนึ่งอันยัดไปจะเป็นใบชนามเตียดอันกรุใบชนามเหมือนไทม์เตียดมีในทางในชนามปีปอนมาไพ่บุญบานสหพิบารอบนั้นชกอันกรุอ้อยประเทศอ้อยองค์การจีนตำแหน่งเดตเตียดโจนุตีปสารบดอยการกรุปนโกยอันจังยื่นสอบเปย์ใบยื่นเกิดตือเปลี่ยนเลยตือเปย์คำว่าคือดอกชนามเตียดได้อันดับจิตเกิดทาได้เกิดอันดับจิตเกิดทาประเทศการจีนเล่นจิตประเทศกรีกรอตาเปรียบนี่เนี่ยนอนจริงก็ยังอาจปุ่งเริงผลิตภัณฑ์ดำใบกูจริงจมวยประเทศนี้โดยจะไทยเวียดนามได้จีประเทศนอนจริงก่อนสมเจริญแต่ลูกดาวิดพันบ่าสมออกคนหนึ่งสำนัวนี่เชียสำนัวมวยสำคัญก็ท่าโดยบันมันยังบันไปกลุ่นนี้ก็ท่าจำเฮียนต่อตะมุกก็ท่าเตยแต่ประเทศกัมพูชาเยอะนั่งขัดคอมไม่ปุ่งเริงสมัสพิบទៅលើការប្រកួតប្រជែងណាយើងកុំផ្ដាល់គឺថាកតាឬក៏ផ្ដាល់ជាសារៈសំខាន់ទៅលើការរួចពុននៅសហគមន៍អឺរ៉ុបពេកព្រោះបើយើងយោងទៅលើនឹងច្រើនពេកដែលទៅជាយើងប្រឡែងខ្លួនឯងមិនខិតខំគេថាកសាងខ្លួនឯងដើម្បីប្រកួតប្រជែងទីផ្សារអន្តរជាតិនឹងយើងពឹងគេយើងពឹងគេវិញហ្នឹងយើងដកដង្ហើមទៅតាមគេវិញអញ្ចឹងគឺជាការមួយដែលអាចនាំឲ្យអន្តរាយបាទចំពោះខាងមុខអំពីការនាំចេញរបស់យើងនេះបាទมันមិនអង្គក្តីឬក៏ផលិតផលកសិកម្មក្តីក៏ដែលកាត់ដេក្តីអញ្ចឹងយើងត្រូវតែរួមមជ្ឈបាយមិនចាប់ពីឥឡូវហ្នឹងខិតខំបង្រឹងសមាសភាពប្រកួតប្រជែងរបស់ប្រទេសកម្ពុជាយើងតទៅមុខអញ្ចឹងយើងថាចាត់ទុកថាសហគមន៍អឺរ៉ុបគាត់នឹងផ្ដល់ការលើកលែងពន្ធឲ្យប្រទេសកម្ពុជាដរាបណាគាត់នឹងបន្តយើងថាយើងនៅតែទទួលជាត្រេកអរណាបានទទួលនឹងក៏ប៉ុន្តែងាកមកខាងទៀតយើងកុំរំពឹងទៅលើនឹងខាងពេកអាហ្នឹងគ្រាន់តែជាគោលសារមួយចម្បងដែលខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ទៅឲ្យអ្នកនាំចេញទាំងអស់មិនមែនត្រឹមតែនាំចេញអង្គទេថាអ្នកនាំចេញទាំងអស់របស់កប្រទេសកម្ពុជាថាធ្វើម៉េចយើងត្រូវខិតខំកសាងខ្លួនយើងពីឥឡូវនឹងទៅហើយព្រោះយើងមិនមែនគ្រាន់មើលតែទៅបញ្ហាណែនាំចេញទៅសហគមន៍អឺរ៉ុបទេយើងត្រូវងាកមកមើលគៀកនឹងជិតដល់ហើយសមារណកម្មសេដ្ឋកិច្ចរបស់អាស៊ាន2015ហ្នឹងណាអញ្ចឹងវាមានកាសជះឥទ្ធិពលខ្លាំងណាស់ទៅលើភាពប្រកួតប្រជែងរបស់សហគ្រាសនៅប្រទេសកម្ពុជាទាំងតូចទាំងធំបាទបើអញ្ចឹងបើខ្ញុំងាកបកក្រោយទៅលើបញ្ហាណែលើលែងពន្ធរបស់សហព័ន្ធអឺរ៉ុបដែលបានមិញខ្ញុំបានលើកថាគាត់បានជួនជាតំណែងក្រៅផ្លូវការរបស់កង្វល់របស់គាត់ទៅលើបញ្ហាប្រភពដើមនៃអង្គការដែលយើងនាំចេញពីប្រទេសកម្ពុជាទៅសហគមន៍នោះអញ្ចឹងខាងវិស័យឯកជនខាងអ្នកនាំចេញអង្គការគាត់
gặp bạn đang bán phím quạt chỉnh dụng ca mũi cái thật thơ mất dương chỉnh chỉ cùng sở thua mũi đòi smart chất chỉ ca smart chất mình chỉ bằng không bị xã công rốt được gặp bằng không bị cả xuống được xã bàn luật cảm chí đấy cứ thật chỉ ca smart chất rồi phó vì say ai cái chôn nẹ nôm chỉnh có là dương smart chất chỉnh chỉ cùng sở thua mũi cho hạt lệ khá ngại đọc bằng bờ khai cũng không phải thầm mấy thầy nè tất môn nâng chỉ mũi rốt một thầy cứ xuống mình cảm cứ thật dương chỉnh chỉ dùng ca mũi đàm bây truất bị nứt luôn dương, bạn, nè, làm bị tụt cắt cầm oi về miên, cá trâu là biển nâng to từ một tiệt, bạn, nè, xã phía bắc cắt bồi và làm riêng à, bộc phốc đam cò, trước mình đi thằng cò cam bị gì nâng nòm chốt từ tiệp xã rốc miên li cò Việt Nam cò Thái chắc là cắt bồi làm riêng, nít cứ chia cồng võ là phò, bạn, cồng rốc, cặp bàn tay được trong bàn, chấm nhịp chun bánh cơ tha, mình men chia phải cả đi, quật còn là tha quật, miền cổng võ là quật, ai sòng say cả phần tay chỉ chết đây chỉ phải cả quật mình miền đặt lửa tục phò tang ấy thả dương miền bật bật bơn chẳng đi, chẳng bàn tha khang nẹt nòm chân chỉ say anh chốn dương từ tua ban cổng võ nâng chẳng dương chân về thiên ca mũi, dương ca mũi cái ra cầm sờ thô chỉ xong lấy cột còn đã cái ra thơ mất dương, rồi với thiên ca thơ nè cầm cầm luôn dương bị nứt luôn dương đấy. Tốp cắt cầm oi về miền rừng nâng cao mục tiệt. Bạn. Số một thêm thấy tệ toàn riêng hàng sản phẩm Europe nâng cái oi rút bốn đập chạm tới chỉ riêng là oi. Bạn. Nè, còn một ta cứ ta đôi David con dê đôi Richard con dê những cứ ta sầm lại sầm lúc bị riêng bắc cốt bắc chay phò dê nè. Bạn. Bây giờ bắc cốt bắc chay những trâu ta thương mấy ở riêng khang chiêng môn. Hãy cầm dê chom để cho cứ tha sập thay nâng đập bay bằng riêng riêng bắc cốt bắc chay bán riêng miền bây giờ buồn. Bạn đã xâm khẩn xâm khẩn. Bánh hà tìm mối cứ đã dừng trâu cực khổng hiệp nóm chanh nóm chôl ở dưỡng ngoài bàn. Dừng nâu hiệp mình bạc ở đây chẳng ở rừng nóm chanh nóm chôl dừng đang thả nóm chanh sâu đông bảo man nóm chôl bảo man dưỡng ở đăng nghe. Cứ ta dừng trâu mất bằng rừng ca nghe nó ở chỗ bác. Bố thả sắp thằng ai nâng sâu dưỡng căn là bay tàu à. Sâu có ổ quá nè. Mà xin cân sâu có miền chẳng. Có bản thế khang Thái, khang Việt Nam kia mà tình sâu dưới, dưới ăn sâu cái này. Anh ấy chỉ bánh hà mùi thông. Bánh hà tí bí, tương tôn bằng vật. Dưới tôn bằng vật ăn miền này. Bố thà, miền này phải miền ở cực. Cứ thà, mình dây mùi mà xin cân sâu tăng ớt, cứ thà, có là ưu bị rương tôn bằng vật nâng mộng. Đói xa ấy, đói xa, đâm bây cháy lôi bí thân này kia bán lưu thra tay miền là bọc bạch chạm. Là bọc bạch chạm, là có bản thân ổn mình sẵn cảnh, ổn mình chỉ riêng mùi thiệt đó. Hai rừng thì bay rừng bụi. Bụi được khem chỉ riêng lực môn, nếu người ta dân được khóa bụi ở lại, thì thơm mấy ổn mình bụi cực khoản. Bụi mùi thiệt đó. Hai thì bốn, vì bánh hạ đăng chun đời lộ vị chất con dây mình chẳng, đăng chun của bụng phai của bụi mình chẳng muốn. Cứ ta rừng bay bốn, nếu người ta rừng xâm khăn, đọc sài. Bởi dân ổn đọc sài, thì dân cười chăm ta, ổ rộp kem dây bị ở khăn thì cho đâm bay ở phía bờ dương yol bị càng yên nữa, ấy chỉ còn vò bờ đất thải bá, cứ tạo vậy được trong lê tăng buồn mày nữa, chỉ riêng đại đất thải bá dương cầm bùng tại bị chà na, bộ tại đất sài nữa, cứ tạo thêm mấy ở miền bắc phía bắc cột bị chén, tăng đất thải bá, tăng ai cái chôn tăng phía bờ đất tăng cả sáu dương trâu rùm rùm cái thứ cả năng đâm bay ở dương khăn chiêng môn ở tầm lại dương thảo chiêng môn coi dương là o chiêng môn nữa. Cứ thả nâng chỉ riêng mùi sống khẳng. Bà, xong ổ con trang ai đọc mấy nhỏ. Trong xung nhận từ lục vị chất bình mà đó, lục miền bà xa mênh mênh, à lâu này dương miền cọm sở là thó, xâm rạp nẹ nòm chanh cò. Ta nữ Việt Nam, nữ Thái ấy bật tê, chỉ trả nâng miền cọm sở là thó, đi rư cầu miền đặc mai dương hay ta miền, ta ca miền cọm sở là thó xâm rạp nẹ nòm chanh cò, mai nữ lục dương mấy đấy, nẹ nòm chanh nâng cọt bà bạ rô xì, mùi kê bếch rư cầu mấy đấy. Cầm sờ thua tam là kiểu đăng miền tây bắc tây cầm chi mũi đây đây bàn tập bật trên đây kịch trong thuyền cầm sờ thua rồi viên nẹt nòm trên khang say anh chốn nâng đi thái bá cứ thả bàn cái xuồng bị cầm cầm chi dương này anh cầm sờ thua đây kiểu bàn chỉ miếng bánh cái thà cứ chia cả ta mũi đây vì say anh chốn quật bàn bằng cát nông thiệp đánh thà smart chất bắt miên pina bằng không thế dương smart chất luôn anh thà nhóm tụi ban còn vỡ rồi phò
lục hàng xã công rốc đánh tha miền công vô ai miền cả sóng say cả tha ban tha nè có đánh đặc trình bị tới cam chế ai miền khla mần mền có cam chế sát sát về ai chiến có bật tê na mùi chật khang dù mà liê nhìn chẳng đàm bay tụp cắt cầm oi miền ca chào bà căn to từ mục tiết nè cầm oi lục nơi xã công rộng miền công vô to mục tiết chẳng khang nhóm sốc chết sma chết nòm khnía miền vịt nây nè luôn khiom tê đàm bay thơ mấy cầm oi miền công vô lên to từ mục tiết chẳng bậc trong nghĩa mơ tới bà tê Thái hay bà tê Việt Nam còn mình miền Pành Hà đôi chỉ còn một mình cà rụi bùn vì sao không một đó thôi chẳng bàn hà nó mình chào chào chia trong bò đấy bà đôi nơi bật đẹp xem khi mơ nó con ông cô như bà nó cột bùn cối miên bật đẹp lao đài phum mì bà bật đẹp lao phum mì Bangladesh chị đam này chỉ bật đẹp cây cọ đội dương cái là ông lê hà lê sĩ đại còn miên sắt rụi bùn này cặp bàn tay đôi khi ông gì mấy cái là năm tới khang xã công rốc quạt miền cổng vó rương ca nòm trên có bị bà tay cầm chia đại bằng can trong tầng này ai khăn ông chạm này bị bọn đã buôn đại xa phù mía nóng quạt miền sật nòm cho rồi bọn hành chẳng bờ sân chia bà tay phù mía quạt nòm có chuột cho tư xã cổng rốc tràn chìm bà tay cầm chia nam bị bọn đã buôn trong chị bọn đã buôn ai khang xã cổng rốc quạt miền cổng vó mùi tiết bần bề nó mình bên còn vò mò bờ cầm chiến ai còn vò tới bờ tây phùm miếng thà đấy có bờ tây phùm miếng nòm chèn tới ai miền liền có pi bờ tây chật khang nhưng chẳng phùm miếng trâu bạc ra nó cứ chia riêng là phó quát nhưng là định trong gì nhưng nó cứ chia bánh hà tới tam vị say ai chuẩn thì mùi mũi đại quát bạc ca không đây thà quát smart chết đấy đang bay thà đẹp kê tầng óc này thà nhóm miền tầm la phiếp hỏi nhóm sát xóm thế bởi này anh miền ca mình tốt chất nè nè anh miền sất máu trút vì nó nhóm mà nà các bạn này cao bí cử xuống mà để cho cám nó không cọm sở thò nó từ tu sqo đòi sạp bàn nạc lá miền chủ rùm xâm khăn nè cọm sở thò nó cứ tha khăn xâm bồn xả má cung tên bẩm man đánh khăn vì say ai chôn nè nóm trên sân có nó quát nè cho mua và không quát nè cho hạt lệ kha không kịch trồng tiền nó chỉ muối mình rót mình tray cả xuống việt cam chẳng may tha cả xuống việt cam quát nè chui mơ bị lơ hơi và phố quát chỉ thả bàn rót và phố ta can nam miền ca xua đình tàu sớm kết ap xã công rộp bị thả bàn coi nơi bờ tây nam muối bị xã công rộp quát tơi tai bờ chun đến sản phẩm bò nó máu tam phơi cá máu cả xuống việt cam phò dương chẳng dương ao cả xuống việt cam phò dương nó quát chia nè cái làm mưa cá khó trời từ lớn hay bệnh chi nè đến nè cho hạt lệ cá vì miền tầm lá phía nè na cửa ai cho tới chai chia xa thiên hạ bàn đây hay bệnh chi nó gan ngày đến cho hạt lệ cá nó còn miền lục tụt kẹt lục tụt hàng là yếu nè lục dòng phong sao có tăng quất chia sẻ xây nơi về cho hạt lệ khả năng này anh chứng kháng EU quát có bán đừng lưu chỉ phơi cá hơi bạn bạn nhóm trong nghĩa màu Adam bay còn dàn mình mà đón Adam miền bắc sa thà đầm bay chập bàn đầm bay miền tiệp sàng còn lưu tiệp sàng ra chiến nữa nè nòm chèn có mai những tứ bằng cá phìp cua bị chèn không Adam đầm nàng màu pì kháng rót thảo bài trên nè chul rùa một cá cua nhục bài nòm chèn có mà liền tàu nứng ta ខាងរដ្ឋាភិបាលមានវិធានការអីខ្លះជួយផ្នែកឯកជនដើម្បីបង្កើនផលិតភាពខ្ញុំសូមជម្រាបម្ដងទៀតថាយើងត្រូវតែដោះស្រាយបញ្ហារួមជាបញ្ហាជាតិរបស់យើងណាមិនបានយើងចាប់ផ្ដើមពីរឿងកោដោយសារមានភាពក្រីក្រវាអ្នកដែលថានិយាយខ្លីទៅអ្នកស្រែអ្នកធ្វើអង្គនគឺថាមានភាពក្រីក្រច្រើនប្រមុខរដ្ឋាភិបាលយើងបានណែនាំដើម្បីធ្វើគោលនយោបាយហ្នឹងបាទគឺថាមកដល់ពេលនេះយើងបានជោគជ័យមួយចំនួនហើយណាមុនឆ្នាំ2010យើងនាំចេញតែ 20,000 តោនហើយ2013យើងជិត 400,000 តោន
mà phải đòn cứ ta chỉ riêng mỗi cua ở miền một tận phía đài ở đầm bay nước giúp bạn đọt sải càng nghe nó một tò tiết được chăm chỉ riêng mình nhớ cứ ta tìm mối ở lớn cái bị miền rồi miền còn nhiều bài nữa cứ ta nạp viện vô cả đợi vị chợt còn đang ngắn á nạp viện cho mình lên sân cân sao cho nó nè cứ ta chỉ capacity chỉ smart được biết được bay nát tiền đó bay cho nó nè lớn cho nó cứ ta mình sân cân sao cho nó rồi chẳng tới cứ ta miền hay có bao tay gì ăn có cân ăn sầu cân sốt tôm sầu cân này đời xa ấy sầu nước vị chanh tôi chuyên cho sao làm tới tìm mối tìm pí đời xa mà sân cân sầu riêng ăn miền tôn bằng vợ này ăn miền tôn bằng vợ cứ ta miền sân cân sầu ăn lôi tính dễ khay hay pành hà muối tiết pành hà bụi nên cứ ta bỏ bụi nên ăn là o thế cứ ta thua ấy cả là o đấy nên cứ ta được bậc cao là bụi nhưng là o chỉ muốn chỉ càng nghe bảo dùng cả gì cấm hay trong cái việc đặng chuồn cứ ta ở vậy đặt trong gì mà nhất cứ ta đặt bay cắt tầm lầy nè tầm bay thứ mấy ở miền phía bắc cột bạch chánh đặt bay ở tầm lầy dương bay ở thành cỏ dương thau kiên kết đặt bay miền phía bắc cột bạch chánh xôm bay tên là ai mình ở rồi quân cả nói có kiếm vẫn đang bạch chánh bạn này chẳng gì chẳng cái nào trong cái này xôm tốt kiếm xôm dây chạm thiên mà mắt ở vậy là dương dây sọc ngắn dương dây rừng cỏ hãy nằm tự rộp nè cỏ nó dương nằm chân sai sập mơn tàu nó dương bàn tập pi rồi liên nè bạn pi rồi liên mà kết chỉ chấm nổ lên bàn pi rồi liên nè nè hãy dương kết pi riêng ở rộp về còn bàn tay kiếm chân chập aram pi riêng niệm tích chân pi riêng mà rách nhá mà rách anh đang bền sầu cỏ đấy riêng mà rách nhá mà rách nhá tích chứ nè ta bấm pel pon tàu đấy còn bàn tay lụ bàn hà sập liền nhưng mà thay dương bị riêng cả sự cam nó cứ thay cả sự cam bên trong thứ mấy ở phía bờ dưới mình lôi chuyện một tròn chuyện một nữa mình cứ từ riêng co mà một thế riêng ai xem xin được kết đại xong ông cụt bạn xong trên lục văn vị chất miền ai bắt thám tiệt tô thành năng lực cầm bùa phía của vị trên là boss bạn hà là bằng rừng smart phía dương nông ca của vị trên là tìm sao là chết cứ là sầm khăn cả ta sầm khăn cả tòa tài vị sai ai chốn năng để được thay ba tháp ban bẹp buồn tặng lại xã ca nghĩa đất đỏ bạn đó chẳng trong còn là trong sông ông tiêu nêu từ đây là thật bao thà không ca nghĩa thì cũng buồn đầy nhờ xâm lạch đã chỗ cột bàn bạc ca tăng bị trong năm bị buồn đọc mùi đó là bạch bàn cá sông ơi nè vì tiền ca nâng xã ca nghĩa bàn đất đỏ cho mùi vì sai ai chuẩn khang nệ đòm có trên tập đoàn bạc chứng minh đây thà lấy ông toàn đất đỏ thì này ai chuẩn nâng khá rốt hạ bà bởi trong chấm điểm ở trong tới tăng pi ngày đầy không càng nghe tìm buồn cọt bàn cát lang thọ đạp bàn cát đối bàn vật chung tay mặt đong pi đong cốt năm pi pòn trong pi pòn đập môi loại cho bàn bón lấy dương đám pi pòn đập buồn này chẳng không năm pi pòn đập pi hai pi pòn đập bay nâng đại sa pi pòn đập pi đại sa dương chỉ bật thiền vật chung ở diễn cả dương bàn phá thằng ngõ nâng và phù dương mặt phía tích và phần pi pòn đập bay có mình sẽ cầm thiệt bà xung mà quân sản dương ở màu ấy bà tâm xung ở quân ở đồng mây khỏi gian nâng lộ cả vị chất để bàn chủ rùm nó không về tư ca đã bắt chú ở xí xa rây nâng bây nếp cho bà an dịch hào cho nhận xung rộp tình vũ nó không về tư ca ní xung ở quân xung cho lục lý bà xung ở quân